Ініцыятарам акцыі выступіў Дзмітрый Боткін, заўзяты велааматар, які прыехаў у Брэст з Літвы паўтара года таму. Амаль кожны дзень мужчына ездзіць на веласіпедзе каля паўднёвых варот Брэсцкай крэпасці і ў многіх месцах назірае пакінутае смецце. Я начал с один, собственно говоря, на прошлых выходных, просто не выдержал и собрал 5 первых мешков самостоятельно, но понял, что мусора мне хватит на пару лет, и решил, что надо подтягивать местное население. Мэта акцыі не толькі сабраць смецце і зрабіць лес чыстым, але і прыцягнуць увагу грамадскасці. Такие акции необходимы. Это приятно, то, что общественность активно принимает в этом участие. Хотелось бы, конечно, чтобы было больше таких акций, больше людей участвовало, потому что если кто уже убрал раз, то тот не будет мусорить. Большасць з удзельнікаў акцыі велааматары, як і яе ініцыятар. Усе яны з вялікім задавальненнем падтрымалі ідэю ачысціць лес ад смецця. Некаторыя далучылі да справы і сваіх дзяцей. Велосипедист один предложил, мы поддержали ее, и вот сегодня мы здесь собираем вместе с другими велолюбителями то, что вот оставил после себя человек. Эти акции, они необходимы просто, потому что земля наш дом, его надо содержать в чистоте. Надо собираться такими компаниями и приглашать своих знакомых. Это ж не трудно 2-3 часа потратить в неделю, там, ну, в 2 недели. Планы у добраахвотнікаў вялікія. Уборка каля паўднёвых варот крэпасці толькі пачатак.